Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Samri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan kali ini saya akan membahaskan belum berakhir. Teman-teman, hari ini kita akan memperlihatkan siapakah dia seseorang yang masih tetap memperjuangkan dan masih belum menyerah dengan kamu. Seperti biasa, ini adalah general reading yang bersifat timeless dan bacaan ini terbuka kepada semua jenis hubungan. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi readingan ini. Baik teman-teman, sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu semua untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, saya rapikan meja dahulu. Baik teman-teman, kita lihatkan siapakah dia dan bagaimanakah energi dia, seseorang yang masih belum menyerah dengan kamu. Seseorang yang masih ingin memperjuangkan kamu sehinggalah saat ini. Siapakah dia? Seseorang yang masih belum menyerah dengan kamu. Di sini kita ada positivity, faith and optimism. Saya memperlihatkan orang ini merupakan seseorang yang sangat tahan banting. Pernah melalui liku-liku kehidupan. Orang ini sepertinya banyak pengalaman hidup teman-teman. Banyak pengalaman hidup yang pahit dan manisnya. Dia seseorang yang jika saya lihat daripada pengalaman dia, saya merasakan orang ini bukan orang yang begitu terlalu muda ya dari segi usia. Dia mungkin lewat 30-an ke atas. 30-an ke atas, 40, 50 ke atas atau awal 60. Begitu ya. Seseorang yang banyak melalui liku-liku kehidupan dan pengalaman dalam kehidupan dia. Orang ini banyak pengalaman. Ada sedikit kurang beruntung dari segi percintaan. Saya merasakan daripada kad pertama ini, orang ini pernah bertukar-tukar pasangan begitu ya. Sebelum menemukan orang yang tepat, dia merupakan orang yang sangat tahan banting. Pernah dihadapkan dengan pelbagai masalah di kehidupan ini. Seseorang yang mampu menghadapi segala kesusahan ataupun kesukaran dengan semangat keberanian yang luar biasa. Saya juga merasakan daripada kad pertama ini, orang ini mungkin mempunyai masa lalu ya ataupun zaman kanak-kanak yang sepertinya agak sukar. Cara dia membesar ya teman-teman, maksud saya ya, daripada zaman kanak-kanak, orang ini seperti pernah melalui sebuah kesukaran hidup selama dia menjalankan kehidupan dia daripada zaman kanak-kanak hinggalah dia dewasa. Begitu saya merasakan orang ini juga seorang yang sangat sabar, seorang yang sangat tabah, tahan banting dan sangat sabar menghadapi kamu. Saya tidak tahu mengapa di sini saya melihatkan dia mempunyai ciri-ciri seorang pengasih. Maksud saya begini teman-teman, dia mempunyai belas kasihan kepada orang lain yang sangat luar biasa. Saya bagi contoh ya, ada kalanya mungkin di dalam beg duit itu tidak banyak, wang itu tidak banyak, tetapi apabila dia melihatkan ada orang yang perlu, seperti peminta sedekah, saya bagi contoh dia akan keluarkan wang yang terakhir dia ada di dalam beg dan memberikan kepada orang itu tanpa memikirkan, aduh, nanti wang saya habis, bagaimana saya nak makan? Saya bagi contoh teman-teman ya. Dia seperti tidak menghiraukan keadaan keuangan dia, tetapi kerana belas kasihan dia yang sangat luar biasa, dia akan membantu orang lain. Dia mudah mengasihani orang lain. Ya, seorang yang sangat mengasihani orang lain, mempunyai belas kasihan kepada orang lain, kepada haiwan-haiwan, dan saya merasakan emosi ini sangat luar biasa daripada orang ini ya. Ini adalah salah satu daripada ciri-ciri seseorang yang seperti tema readingan hari ini ya, belum berakhir, yang masih belum menyerah terhadap diri kamu. Seorang pengasih, mempunyai belas kasihan yang sangat luar biasa. Baik teman-teman, maaf ya, ini kad pertama saya sudah menarik begitu banyak energi. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada kad kedua di sini. Successful funding.
Baik teman-teman, orang ini juga pernah membuat sebuah perusahaan ataupun bisnes, mungkin partnership dengan rakan, pernah mengeluarkan sejumlah keuangan ya untuk mengambil risiko demi membaik pulihkan keadaan keuangan dia. Ada kalanya dia menemukan sedikit keberuntungan, tetapi ada kalanya dia juga gagal ya. Maksudnya bisnes itu tidak berjaya. Tetapi ini tidak mematahkan semangat orang ini. Saya melihatkan daripada kad kedua ini, orang ini sangat career minded. Dia sangat karakteristiknya seperti menumpukan seluruh perhatian kepada pekerjaan, sangat fokus kepada kerjaya dan seseorang yang ingin berjaya. Walaupun mungkin untuk si dia ini memakan masa, tetapi ini tidak melumpuhkan semangat dia. Walaupun ada orang-orang di sekeliling yang mengatakan, oh kamu tidak boleh buat begini, kamu takkan berjaya, kamu begini, begitu. Ini tidak mematahkan semangat dia. Orang ini sangat luar biasa semangatnya. Walaupun banyak yang memberikan saranan-saranan yang tidak mendukung, kritikan-kritikan yang tidak mendukung, namun orang ini berjaya untuk bangkit semula. Walaupun di usia yang sudah agak berusia, itu tidak mematahkan semangat si dia, teman-teman. Ya, seorang yang sangat career-minded. Di sini kita lihatkan ada obstacle and blocks are lifted. Wow. Seperti baru-baru ini, orang ini dihadapkan dengan pelbagai rintangan dan halangan. Namun halangan dan rintangan ini akhir-akhir ini telah di-lifted. Maksudnya telah di-lifted tu apa teman-teman ya? Seperti alam semesta mendukung, Tuhan membantu, menjawab ataupun mengabulkan doa-doa si dia. Maka halangan-halangan itu telah diketepikan. Seperti jalan yang sangat sukar untuk dilalui, tetapi seperti alam semesta dan Tuhan telah membersihkan jalan itu untuk dia. Seperti a smooth road ahead. Seperti perjalanan itu kini mulus, tidak sukar lagi, tidak mempunyai banyak rintangan dan keadaan dia semakin hari semakin baik. Perjalanan hidup dia semakin hari semakin baik, begitu teman-teman. Walaupun dihadapkan dengan pelbagai rintangan, orang ini masih mampu melakukannya. Mempunyai daya tahan yang sangat baik ya. Di Malaysia kita panggil daya tahan. Saya rasa di Indonesia tahan banting orangnya ya. Dan walaupun dihadapkan dengan pelbagai rintangan, dia mampu melakukannya. Saya tidak tahu mengapa teman-teman ya. Saya menangkap energi beberapa di sini pernah bernikah, bercerai dan mungkin bernikah semula. Ada energi mantan ataupun orang yang sudah mempunyai pengalaman seperti itu. Tidak menutup kemungkinan di sini juga ada hubungan baru. Jika ini adalah hubungan baru, kamu single, dia single, orang ini merupakan orang yang pengasih. Sangat mengasihani, mempunyai belas kasihan yang baik dan sangat penyayang orangnya. Dia sangat sabar. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Dan apabila mempunyai daya tahan ataupun tahan banting, maka dia tidak akan mudah dengan secara mudah menyerah dalam apapun. Bukan saja dalam hubungan ini, tetapi juga dalam kehidupan. Dia tidak begitu mudah akan menyerah kalah maksud saya teman-teman ya. Dia akan sentiasa fight for something. Dia mempunyai keberanian yang luar biasa untuk mendapatkan apa yang diinginkan. Dari sisi yang lain, orang ini juga sangat pandai mengontrol ya. Mengontrol contoh ni teman-teman, jika dia sangat mencintai kamu, ada kalanya dia mengawal perasaan itu. Mengawal perasaan itu bersesuaian dengan keadaan. Jika dia merasakan keadaan tidak begitu sesuai untuk dia menonjolkan rasa cinta dia kepada kamu, maka orang ini akan tarik balik ya, seperti holding back, so tidak kelihatan seperti dia mencintai kamu. Itu yang saya tangkap daripada 3 kad di sini. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Visualize abundance in all form. Orang ini sangat positif teman-teman ya. Kamu berdiri dengan seseorang yang sangat positif. Dia senantiasa memikirkan cara bagaimanakah untuk mendapatkan sesuatu tanpa mempunyai negativity ataupun fikiran-fikiran negatif di fikirannya. Ada satu kelemahan orang ini ya. Jika dihadapkan kepada sebuah negativity ataupun susah hati, orang ini seperti akan ada di saat kemurungan yang agak lama. Kemurungan yang agak lama tu seperti depresi. Namun walaupun mempunyai sikap anxiety dan depresi, dia masih mampu bangkit semula. Tetapi yang pasti teman-teman, orang ini sangat tegas dengan pendirian dia. Sangat kuat keinginan dia, mempunyai determinasi, keazaman yang kuat. Ya, dan dia bukan calang-calang orang yang akan menyerah begitu saja. Dia akan berusaha bermati-matian seperti dekat The Chariot. Dia akan berusaha mengejar bermati-matian sehinggalah dia pasti ya, okay, it's time to stop. Baru dia akan berhenti begitu. Dan dia senantiasa
mencari jalan ya. Visualize tu maksudnya seorang yang penuh dengan visi misi. Dia mempunyai vision. Dia mempunyai vision yang baik ke depannya. Walaupun orang sekeliling dia kadang-kadang ada yang cemburu, tidak mendukung. Dan saya merasakan energi ini daripada orang-orang di sekelilingnya. Ada yang envy, sakit hati, yang cuba mematahkan semangat dia. Tetapi ini tidak akan berjaya. Tidak dengan orang ini ya. Tidak dengan seseorang ini di fikiran kamu saat ini. Seseorang yang belum menyerah terhadap diri kamu. Dia senantiasa visualize ya, perkara-perkara yang baik ke depannya. Seolah-olah cita-cita dia belum tercapai. Dan dia masih berusaha ke arah itu. Let go of guilt. Teman-teman, orang ini mempunyai banyak trauma-trauma di masa lalu yang menyakitkan daripada segi kehidupan dan juga sisi percintaan dia. Dan saya merasakan ada banyak kekesalan, penyesalan di dalam hidup dia yang ada kalanya saya merasakan seolah-olah orang ini ya, this person is very hard on himself or herself. Dia sangat seperti berlaku tidak adil terhadap dirinya. Dia lebih keras dengan diri sendiri jika dibandingkan dengan orang lain. Seolah-olah dia tidak memaafkan diri dia. Agak sukar untuk melepaskan penyesalan-penyesalan yang lalu. Dan saya melihat di sini ada kesedihan. Kesedihan seperti hidup kesunyian, kesepian, mungkin kehilangan sosok yang dia sangat sayangi, mungkin ibu bapa ataupun adik-beradik, keluarga terdekat, yang menyebabkan saya merasakan kekosongan daripada jiwa orang ini. Tetapi orang ini kerana dia mempunyai sikap tahan banting, dia tidak menunjukkan itu. Semuanya disimpan, semua kelukaan itu dipendam dan tidak disuarakan. Jika kamu lihat dia teman-teman, dia baik-baik sahaja. Tetapi banyak memendam rasa bersalah, penyesalan dan sebagainya. Dan ini membuatkan orang ini semakin hari semakin kuat. Semakin hari tahan bantingnya ya, kekuatan dalaman dia ini apabila dihadapkan dengan keadaan seperti ini, dia semakin hari menjadi seorang lebih bersemangat, lebih kuat untuk menghadapi kehidupan ini. Seolah-olah tiada kesukaran yang datang di hadapan dia yang tidak mampu dia atasi. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Gratitude list. Wow. Teman-teman, orang ini sangat bersyukur, penuh dengan kesyukuran. Saya bagi contoh ya, mungkin sebelum menjamah makanan. Di Malaysia kami katakan menjamah makanan. Menjamah tu sebelum kita memakan ya, memulakan waktu lunch, dinner, breakfast, ingin makan sesuatu. Orang ini walaupun dia makan seorang diri ataupun dia bersama dengan rakan-rakan ataupun dengan kamu, dia akan berdoa. Ya, dia akan berdoa dahulu, mensyukuri makanan yang akan dimakan. Ini sebagai contoh, dan saya melihatkan dia bukan sahaja berdoa sebelum makan, orang ini juga sentiasa mensyukuri di hatinya. Jika diberikan pertolongan atau bantuan-bantuan yang sekecil mana pun, dia sangat mensyukuri itu. Mungkin dia tidak menunjukkan sisi itu di hadapan kamu. Contohnya mungkin kamu membantu dia, memberikan something small. Just it's a thought that counts, teman-teman ya. Bukan berapa mahal barang yang kamu berikan, tetapi benda itu datang dari hati kamu yang tulus. Maka orang ini dia sangat mensyukuri. Dia mungkin akan mengambil dengan rasa malu, mengucapkan terima kasih, and the thing ends there ya, berakhir di situ. Tetapi apabila orang ini pulang ke rumahnya, terdapat senario baru yang tidak akan dapat kamu lihatkan. Apabila dia pulang di kediaman dia ya, ke rumahnya, mungkin waktu itu dia seorang diri ya, orang lain tidak nampak, dia akan mengambil barang yang diberi, bantuan yang diberi dan melihatkannya dengan penuh kesyukuran. Dan dia akan memikir, wow, saya diberi ini. Mungkin barang ini bukannya barang yang begitu branded atau mahal, tidak berjenama, tetapi diberikan kepada dia. Orang ini sangat mensyukuri. Apa pun yang diberi, sekecil mana pun diberi bantuan itu, dia sangat mensyukuri. Dan sentiasa dikenang di dalam doa-doanya. Dia akan berdoa dan berterima kasih ya, dengan Yang Maha Berkuasa, dengan Tuhan, dan sangat mensyukuri apa pun diberikan oleh dia. Baik, di sini bottom of the deck kita ada bountiful nature. Teman-teman, saya lihatkan daripada kad ini ya, ada kalanya kamu jangan mengatakan, kenapa ya Kak Samri tidak mengutarakan ataupun membaca kad itu bulat-bulat. Teman-teman, untuk menjadi seorang tarot reader ini tidak mudah ya. Kita tidak boleh membaca secara bulat-bulat. Kita baca apa yang tertulis, apa yang tertera di kad dan kita bacakan. Tetapi kita harus being able ya,
untuk menarik energi-energi yang hadir. Seperti apabila kamu membuat sebuah readingan, ya, kamu akan tarik gurau senda, senyuman dari orang ini, kesedihan, keluh kesah dan sebagainya. Baik teman-teman, kita telah melihatkan energi orang ini, siapakah dia, ya, yang masih belum menyerah dengan kamu dan masih ingin memperjuangkan kamu. Kini kita lihatkan bagaimanakah energi dia terhadap kamu saat ini, seorang yang masih belum menyerah terhadap kamu. Energi hubungan teman-teman, ya, kita lihatkan bagaimanakah energi hubungan kamu dan dia saat ini terhadap seseorang yang masih ingin memperjuangkan kamu, tidak mahu menyerah dengan begitu mudah. A person who does not want to give you up, ya, dia belum berputus asa di dalam hubungan ini dan masih ingin memperjuangkan kamu. Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Wow, teman-teman, di sini kita ada passion. Teman-teman, orang ini, maaf ya teman-teman, kamera saya seolah-olah tidak mahu fokus. Di sini ada passion, teman-teman. Orang ini sehinggalah saat ini masih lagi mempunyai rasa cinta. Semarak rasa cinta, api-api cinta yang begitu besar buat kamu di sini. Orang ini masih bersemangat jika mengingati kamu, memikirkan kamu, masih ada rasa cinta yang sangat bergairah. Baik teman-teman, di sini kita ada quest. Teman-teman, quest itu apa teman-teman? Dengan lebih tepat lagi, jika saya membaca kad ini secara bulat-bulat, quest menunjukkan pencarian. Dengan tepat lagi, pencarian. Orang ini masih mencari-cari. Seperti sesuatu yang saya katakan tadi, ya, dia masih belum menemukan sesuatu di dalam hidupnya, sesuatu yang dia cita-citakan. Daripada kad kedua ini, saya dapat merasakan dalam hubungan ini, ada kalanya orang ini tidak begitu memberi perhatian kepada kamu. Bukan kerana dia tidak mencintai kamu. Di sini kita ada passion, teman-teman. Kad pertama yang hadir, kondisi hubungan kamu ataupun energi hubungan kamu saat ini. Ada passion, kad pertama. Orang ini mencintai kamu, tetapi dia mengutamakan apa yang perlu diutamakan. Dia memprioritasikan apa yang penting dahulu. Kerana dia adalah seorang yang sangat career-minded. Dia seperti saya katakan tadi, sangat bercita-cita. Seolah-olah selama ini teman-teman, dia masih belum menemukan penghasilan kepada sebuah kejayaan. Maka dia akan quest, terus mencari-cari. Walaupun sedang berhubungan dengan kamu, saya dapat merasakan dengan jelas tanpa membuka kad dengan lebih, banyak penundaan dalam hubungan ini. Banyak yang seperti tergendala. Seperti contoh teman-teman, mungkin kamu telefon dia ataupun chatting, texting, mungkin kamu kata, jom kita keluar makan dan sebagainya. Orang ini pasti akan cancel last minute ataupun ada yang tergendala. Dan dia akan membuat temu janji itu di hari yang lain. Kerana seperti dia ini memprioritasikan apa yang perlu dilakukan dahulu. Dia masih mencari kejayaan di dalam hidupnya dan dia tidak terburu-buru. Teman-teman, ini saya boleh pastikan orang ini tidak terburu-buru di dalam sebuah perhubungan. Jika orang ini adalah energi mantan yang pernah bernikah dan sebagainya, dia merasakan ada kesilapan yang dilakukan sewaktu dia muda, ya, usia muda. Dan kini apabila sudah dewasa, pemikiran yang semakin matang, dia meneruskan usaha pencarian ini. Quest menunjukkan sesuatu yang kita cari dan belum ditemukan. Dan saya pasti teman-teman, ya, kita juga begitu. Beberapa di antara kita juga begitu. Bukan pihak lawan jenis saja. Ada kalanya kita di pihak wanita juga masih lagi belum menemukan sesuatu yang kita cari selama ini. Di dalam hubungan ini, dia masih mencari. Tidak terburu-buru di dalam hubungan. Dia seolah-olah mengejar sesuatu. Di sini kita ada enlightenment. Teman-teman, orang ini mencari pencerahan kerana bersebelahan dengan quest. Dan dia menemukan pencerahan. Dia semakin hari semakin matang, semakin hari semakin bijaksana, memikirkan sesuatu step by step. Tidak terburu-buru dalam mengambil keputusan, tidak terburu-buru dalam bersikap marah. Segala-galanya ditemukan melalui pencerahan ini.
Orang ini banyak berdoa, banyak mensyukuri segala sesuatu, dan dia merasakan dengan bertemu dengan kamu, walaupun ada yang tidak dapat memiliki kamu di sini, dia merasakan kamu ini adalah pencerahan dalam hidupnya. Begini teman-teman, energi yang saya tarik hari ini, seperti jika saya ingin mudahkan kata-kata saya di sini, orang ini sangat bahagia hanya dengan kehadiran kamu. Seperti tidak perlu memiliki kamu secara sah, tanpa ikatan sah, tanpa memiliki kamu. Dengan hadirnya kamu di dalam hidup dia, dia penuh dengan kesyukuran, mensyukuri. Kamu ni sebuah cahaya yang sangat terang bagi dia. Dia sangat mensyukuri dengan kehadiran kamu, dengan dapat mengenali kamu di sini. Ada perasaan yang sangat lengkap, sangat bahagia. Banyak yang orang ini pelajari dari kamu. Dia merasakan kamu ini kadang-kala seperti guru, cikgunya si dia. Banyak yang dipelajari, dan dengan kamu dia tidak akan teragak-agak bertanya jika dia tidak faham, tidak memahami sesuatu, atau mungkin contoh ni, saya tidak faham perkataan ini kak, dia akan tanya dan kamu akan memberitahu si dia. Dia merasakan kamu seperti guru kepada dia. Dia sangat seperti menemukan pencerahan dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya. Baik teman-teman, isolation. Teman-teman, orang ini orang yang suka menyendiri, penyendiri orangnya. Apabila seperti saya katakan tadi, dihadapkan dengan sebuah anxiety, depresi, orang ini akan pergi daripada kamu tanpa mengatakan apa-apa. Dan ini melelahkan kamu. Maksudnya apa teman-teman? Jika dia dihadapkan dengan sesuatu yang dia tidak dapat kawal, walaupun dia tahan banting, depresi, anxiety, ataupun mungkin mempunyai masalah keuangan dan sebagainya, dari segi keuangan ya maksud saya, dia akan isolate himself, herself. Dia akan pergi secara diam tanpa mengabari kamu. Dan ini membingungkan kamu. Kamu memikirkan, wah, apa sudah jadi? Kenapa tiba-tiba tidak bersuara? Tidak ada angin, tidak ada hujan. Orang ini hilang, kabur. Kerana kad ini teman-teman. Dalam hubungan kamu, saya lihat dengan jelas, orang ini banyak melakukan ini. Seperti kad The Tower dalam Lenormand card ya. Kartu Lenormand. Tower dengan kad, tarot card berbeza. Tarot card Tower itu kehancuran ya, ataupun sebuah kesedaran. Tetapi di Lenormand, kartu Lenormand ataupun kad Lenormand menunjukkan isolasi seperti kad ini. Orang yang sangat tegas, mempunyai ketetapan cara dan seorang penyendiri. Apabila dihadapkan dengan kesukaran yang agak melibatkan sedikit ataupun lebih kepada emosi si dia, orang yang berlogika ini akan menarik diri. Kerana dia tidak pandai menghandle emosi. Jika ketimbang kepada logika. Maksudnya dari segi logika dia bijaksana, dia boleh handle, boleh mengatasi. Tetapi jika dilibatkan dengan emosi teman-teman, orang ni seperti hancur. Dan apabila dihadapkan kepada sebuah anxiety, kesusahan hati, depresi, dia akan menarik diri terus dari kamu. Tidak ada kena-mengena dengan kamu sebenarnya. You don't have to take it personal. Ini masalah dia. Ada batas yang tidak dapat dia langkah begitu. Ini adalah masalah dia, bukan masalah kamu. Tetapi kerana sikapnya yang sebegini membuatkan banyak ataupun ramai di antara kamu teman-teman salah faham dengan sikap dia. Maka ini dengan menunjukkan dengan jelas, jika orang ini tidak dapat seorang pasangan yang memahami dia, perhubungan ini agak sukar untuk diteruskan. Dia memerlukan orang yang benar-benar memahami dia. Sikap yang agak pelik ataupun jelek kadang-kala ya, kerana dia akan pergi begitu saja, mendiamkan diri. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Dia banyak menyendiri teman-teman, duduk diam-diam seorang diri tanpa mengabari kamu. Ada kalanya seminggu, 2 minggu tidak keluar bertemu begitu, dan tidak mengabari kamu. Jika kamu tidak duluan texting, dia pun tidak akan berbuat apa-apa. Begitu orangnya. Teman-teman lihat ya, wisdom. Maaf ya teman-teman, terpelanting. Okey teman-teman, begini. Orang ini seperti saya katakan tadi, sebelum kad ini terbuka, dia seorang yang bijaksana dan banyak menggunakan logika. Maka jika dihadapkan dengan masalah yang memerlukan logika si dia mampu mengatasi. Tetapi jika dihadapkan dengan perasaan dan emosi, ada yang membuat orang ini anxiety, depresi. Teman-teman, kamu dihadapkan dengan seseorang yang bukan saja tidak mahu menyerah terhadap diri kamu, dia juga seorang yang sangat bijaksana. Dia akan menimbang-nimbang. Apakah jika teruskan hubungan ini akan menyenangkan ke depannya, maka dia akan teruskan. Jika dia maju dan teruskan hubungan ini, tetapi di akhirnya kamu dengan dia akan disakiti dengan amat sangat, dia akan step back.
memikirkan kembali. Tetapi di sini saya melihatkan orang ini sudah step back, sudah isolasi, menarik diri. Tetapi dari segi perasaan dia, masih memikirkan kamu. Dari segi tindakan, sudah tidak mahu melakukan apa-apa. Kamu melihatkan, okey kak, tema ini tidak sesuai dengan saya kerana orang ini sudah menyerah, tidak lagi mahu memperjuangkan saya. Ini kata kamu. Dari segi tindakan, saya setuju. Tetapi dari segi emosi, perasaan orang ini, saya berani mengatakan tidak. Tidak seperti yang kamu dan saya faham. Orang ini kadang-kadang teman-teman jelek orangnya. Kelakuan dia sangat membingungkan kita. Akan membingungkan kita, tarot reader dan kamu. Kerana apa yang dilakukan tu kadang-kadangnya bercanggah dengan di pemikiran si dia. Orang yang saya boleh katakan misterius di sini. Hanya dia faham. Hanya dia tahu apa yang dia lakukan. Begitu teman-teman. Kalau saya ingin katakan ini dengan lebih tepat lagi, kita semua tidak akan berjaya untuk menebak what is the next step dari orang ini. Dia suka ditebak. Dia melakukan sesuatu itu dengan diam. Kamu tahu seperti seekor ular yang bergerak dengan diam tanpa bunyi, tiba-tiba ular itu begitu. Maksud saya begitu teman-teman. Saya harap kamu faham ya. Dia bertindak tanpa bunyi. Tanpa kamu agak sukar untuk menebak si dia di sini. Baik teman-teman, kerana kebijaksanaan dia ya, saya merasakan ada beberapa yang sudah menarik diri ataupun ada hubungan yang sudah terhenti saat ini kerana orang ini merasakan insecurity. Baik teman-teman, kamu sesuaikan ya dengan kondisi hubungan kamu kerana tiada orang yang lebih memahami kondisi hubungan kamu selain kamu sendiri ya. Kerana ini adalah bacaan umum dan orang ini sepertinya teman-teman, dia seolah-olah insecurity. Saya tidak merasakan dia seorang yang tidak confident. Bukan begitu teman-teman. Dia seorang yang sangat confident. Tetapi apabila dihadapkan dengan kamu, kehilangan keyakinan diri. Begini teman-teman, apabila dia melontarkan impresi yang dia acuh tidak acuh, maka kamu juga tidak pasti sama ada dia mencintai kamu atau tidak. Tetapi lontaran itu yang dilontarkan kepada kamu sebenarnya is backfire this person. Maksudnya jika dia memberi kamu impresi seperti tidak meyakinkan, sebenarnya dia juga begitu. Apa yang dia rasakan daripada kamu seolah-olah tidak mencukupi untuk meyakinkan dia akan perasaan kamu kepada dia. Dia merasakan seperti kamu ni kadang-kala memberi dan memberi, mencintai dan mencintai, tetapi ada kalanya kamu terus seperti seorang yang sangat independen, mandiri, berdikari, seolah-olah kamu baik-baik saja tanpa dia. Maka apabila tidak ada perhatian, tidak ada kabar, orang ini mulai insecure dan dia merasakan ramai orang lain lawan jenis yang menghampiri diri kamu. Saya menarik energi ini. Dia merasakan ramai lawan jenis yang menghampiri diri kamu menyebabkan dia merasa kurang yakin. Apakah dia orang yang kamu cintai? Namun sedemikian, walaupun dari segi tindakan dia berhenti seperti tidak memperjuangkan kamu, tetapi dari sudut psikologi, perasaan, dia masih main-main mata dengan kamu teman-teman. Main-main mata macam mana tu kak? Masih curi-curi pandang. Begitu juga hatinya. Walaupun di sini ada ya teman-teman ya, perasaan yang tidak begitu yakin. Adakah kamu masih mencintai dia? Apakah kamu akan meneruskan perasaan ini kepada dia? Apakah cinta kamu akan berkekalan? Orang ini seolah-olah saya lihatkan teman-teman ya, dia bukan tidak yakin dengan kamu saja. Dia mempunyai kurang keyakinan terhadap diri dia sendiri. Saya lebih merasakan seperti tidak yakin dengan keadaan fizikal dia. Contoh teman-teman, contoh ya, saya bagi contoh. Kamu sesuaikan saja. Mungkin dia rasa, aduh, aku ni terlalu gemuk, tiada orang yang suka. Ataupun seperti, aduh, rambut aku ni tidak cantik, tidak cukup, how to say, mungkin mempunyai rambut yang sikit, orang tidak akan suka. Muka aku ni penuh dengan jerawat, jeragat dan sebagainya. Seperti itu, something like that teman-teman ya. Dia mempunyai something about the body, about the physical, yang membuatkan dia kurang percaya diri. Ataupun dia terlalu kurus, terlalu tinggi, terlalu pendek. Kamu sesuaikan saja. Ataupun dia merasakan usia dia sudah semakin tua. Mungkin, aduh, tetapi dia mungkin berfikir begini, waduh, aku sudah semakin tua, tetapi dia semakin cantik. Something like that. Begitu teman-teman ya. Kamu faham ya? Okey, di sini kita ada release ya. Seperti saya katakan tadi, dari segi tindakan dan sebagainya, saya merasakan orang ini sudah memasrahkan hubungan ini. Dan kamu sudah pun merasakan ini agak lama ya. Orang ini sudah menyendiri, menjauhi kamu.
ataupun energi ini mungkin akan terbolak-balik. Maksudnya kedua-dua pihak, kamu dan dia melakukan ini. Saling menjauhkan diri daripada satu sama lain, saling memasrahkan hubungan ini di tangan Tuhan. Sudah mula menarik diri dan menumpukan perhatian kepada diri sendiri. Baik teman-teman, di sini kita ada destiny. Kamu lihatkan di sini ya, ada dua orang. Mungkin kamu dan dia di sini saling memasrahkan, release hubungan ini di tangan Tuhan yang Maha Berkuasa. Kerana ada kebingungan, tidak pasti. Kamu kurang yakin, dia juga kurang yakin, ada halangan. Dan kini, hitam putih ini juga menunjukkan dengan jelas kepada saya ada perbezaan yang sangat nyata antara kamu dan dia di sini. Teman-teman, jangan selalu salahkan macam, Kak, kenapa ya Kak sering ulangi kata-kata ini? Bukan saya ingin ulangi, teman-teman. Saya hanya membaca apa kata-kata Kak. Dan di sini dilihatkan dengan terang. Hitam dan putih ini menunjukkan apa, teman-teman? Perbezaan. Mungkin ada perbezaan usia, persefahaman, agama, kepercayaan. Ini sangat menyedihkan ya teman-teman. But love is never wrong. Love is never wrong ya. Saya tidak tahu mengapa ya. Ini mungkin yang si cowok, ini mungkin yang si cewek. Daripada saya memakai cermin mata ya sewaktu melakukan readingan ini, saya tidak tahu mengapa ya kamera saya tidak dapat fokus. Dan saya mengalami sedikit masalah walaupun memakai cermin mata untuk melihat gambar ini dengan jelas. Tetapi mata hati saya seolah-olah mengatakan kepada saya, si cewek ini, gadis ini, seolah-olah walaupun memakai hood ya, tudung kepala ini yang berwarna putih, dia seolah-olah menoleh, ada sedikit menoleh ke arah si cowok. Walaupun dua-dua menyerah hubungan ini ke tangan takdir, saya melihatkan si cewek ya, pihak wanita, mencintai dengan sangat tulus. Pihak cowok sangat misterius, menyembunyikan perasaan, menyembunyikan segala sesuatu. Dan si cewek walaupun sedang dalam keadaan begini ya, berlutut ya, dua-dua menyerahkan keadaan ini kepada takdir, si cewek ini seolah-olah memandang ke arah si cowok. Mungkin kamu boleh melihat dengan lebih jelas ya teman-teman. Saya I don't know, saya merasakan di hati saya dia berpaling ke arah pria ini ya, seolah-olah walaupun memasrahkan kepada takdir, memandang ke arah pria ini menunjukkan rasa sayang, rasa sukar untuk melepaskan lawan jenis ya, seseorang yang sedang kita bincangkan saat ini. Dan tema hari ini ialah belum berakhir teman-teman. Seseorang yang mungkin tidak menunjukkan tindakan dan kita semua sangat lelah dengan itu ya teman-teman ya. Tetapi orang ini dari segi perasaan juga masih belum menyerah dengan kamu di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan. Daripada tarot card ini, kita cuba lihatkan. Apakah tindakan yang akan dia ambil seseorang yang masih belum menyerah terhadap diri kamu? Apakah tindakan yang akan dia ambil? Apakah tindakan yang akan dia ambil atau rencana si dia ke depannya? Seseorang yang ingin memperjuangkan kamu dan masih belum menyerah terhadap koneksi atau hubungan ini. Orang ini masih don't want to give you up ya, tidak mahu berputus asa. Masih belum mahu menyerah dengan kamu di sini. Walaupun kelihatan diam, mendiamkan kamu dan sebagainya. Kita lihatkan. Dari segi tindakan. Apakah tindakan-tindakan yang akan dia ambil? Teman-teman cuba bantu saya fokus di sini supaya kita dapat menarik teman-teman. Kita ingin lihatkan tindakan ya. Saya juga penasaran dan ingin melihatkan tindakan dia di dalam hubungan ini. Seseorang yang tidak mahu menyerah. Baik, di sini kita ada the Hierophant. Wow. Teman-teman, Hierophant menunjukkan ketetapan cara seseorang. Unfortunately, kad ini menunjukkan ketetapan cara dia yang tegas. Orang ini tidak banyak bicara. Jika kamu lihatkan daripada fizikal teman-teman ya, dia tidak begitu cantik, tidak begitu handsome, tidak begitu tampan. Dia sederhana, pleasant looking. Tetapi teman-teman, ada sesuatu di diri dia ini yang sangat menarik kamu dan kamu amat sukar melupakan orang ini. Dan ada kalanya dia juga bertanya-tanya ya, kenapa kamu begitu mencintai dia? Kerana dia tahu dia ada kekurangan dari segi fizikal. Seperti saya katakan tadi, mungkin terlalu gemuk, terlalu kurus, mungkin mukanya tidak cantik, nampak tua dan sebagainya. Tetapi walaupun sedemikian, dia mempunyai aura menarik kamu. Dan dia juga merasakan begitu, dia merasakan begitu aman dengan kamu. Begitu stabil dari segi kedudukan, perasaan dia dengan kamu.
kedudukan perasaan dia begitu utuh dengan kamu di sini. Dia seolah-olah teman-teman ya, dia banyak mempelajari, memerhati gerak-geri kamu. Walaupun tanpa banyak pertemuan ataupun saling tidak berjumpa satu sama lain, orang ini banyak mempelajari kamu. Dia seolah-olah begini teman-teman. Jika kamu mempunyai pasangan lain ataupun pasangan hidup, mungkin ini orang ketiga dan sebagainya, dia lebih memahami kamu kadang-kalanya daripada keluarga kamu ataupun dari pasangan kamu. Dia sangat memahami kamu, sikap kamu, semua segala detail itu dipelajari oleh si dia. Dari segi tindakan teman-teman, saya lihatkan dia masih duduk berfikir. Perasaannya tidak belum berganjak daripada kamu, dan dia seolah-olah begini teman-teman. The Hierophant menunjukkan ketetapan cara seseorang. Dia seorang yang sedikit kuno, old fashioned. Ada pemikiran old fashioned, pemikiran orang seperti orang tua, pemikiran yang lama teman-teman. Berfikir seperti orang tua. Maka dia tidak akan terburu-buru mengejar kamu ataupun pushing you here. Dia tidak akan push. Dia hanya akan memerhati dan melihatkan bagaimanakah keadaan akan transform atau menjadi lebih baik ke depannya. Kita lihat lagi ya teman-teman, tindakan si dia yang belum menyerah dengan kamu. Di sini kita ada the Wheel of Fortune. Wow. Teman-teman, saya lihatkan begini teman-teman. Sebenarnya jika kamu dengan dia mungkin sedikit komunikasi teman-teman ya, ataupun terjedah, kamu sebenarnya senantiasa terhubung dengan dia. And this thing you cannot help it ya. Kerana saya melihatkan di sini seperti takdir, ada ikatan takdir antara kamu dengan dia di sini. Maka tadi kita ada card ini ya di bottom of the deck. Kamu dengan dia seperti diikatkan. Ada ikatan takdir di sini. Kamera saya tidak mau fokus teman-teman. Dan saya melihatkan orang ini senantiasa memikirkan kamu. Sentiasa berputar-putar memikirkan kamu. Walaupun dia sibuk dengan kehidupan dia, pekerjaan dan sebagainya, akan ada masa. Dan seolah-olah teman-teman ya, dia duduk menanti momen yang tepat. Menunggu timing yang paling tepat untuk mendatangi kamu. Tidak terburu-buru. Kerana dia tahu, dia mempunyai pemikiran old fashion, pemikiran orang tua. Yang memikirkan sesuatu itu dengan masak-masaknya. Dan dia tahu untuk memiliki kamu, dia tidak harus push ya. Maksudnya tidak harus tergesa-gesa. Jika dia tergesa-gesa, dia akan kehilangan kamu. So this person is very smart. He's playing safe. Dan dia sangat matang dari segi tindakan dia. Saya melihatkan ya, walaupun kamu merasakan, ya kak, tapi dia tidak bertindak. Pada saya dia bertindak. Dengan cara yang kamu tidak akan faham. Dia mempunyai taktik, mempunyai strategi di sini. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Dan saya juga melihatkan orang ini teman-teman, dia tidak mahu kelihatan tergesa-gesa mengejari kamu. Jika ada sesuatu yang berlaku di antara hubungan kamu dan dia di sini, orang ini masih inginkan kesempatan kedua untuk memperbaiki. Dan sebenarnya teman-teman ya, dia memang seorang yang sukar kamu tebak. The Wheel of Fortune juga menunjukkan orang yang sangat sukar untuk kamu tebak di sini. Walaupun ada beberapa di antara kamu yang mungkin mengenali dia sudah agak lama, that doesn't mean you know this person. Dia sangat sukar ditebak. Baik teman-teman, wow. Kita seolah-olah mempunyai semua major arcana di sini ya. Hierophant, the Wheel of Fortune, dan sekarang the Empress. Saya akan bacakan zodiaknya sebentar lagi. Teman-teman, beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang mempunyai kedudukan yang baik dari segi sosial ataupun pekerjaannya. Dia dikenali oleh orang ramai. Ada sedikit sikap boros, sama ada kamu ataupun dia, yang kadang-kadangnya menggunakan uang itu tanpa berfikir. Ya, penuh dengan kelimpahan, tetapi ada sikap pemboros. Mungkin suka menggunakan wang untuk membeli barang-barang yang berjenama dan sebagainya. Kamu sesuaikan saja ya, ini energi orang banyak dan energi ini mungkin terbalik. Apapun itu, saya merasakan teman-teman, sehinggalah saat ini, orang ini masih menyayangi kamu. Dan kamu juga begitu. Masih saling menghormati satu sama lain, saling menyayangi satu sama lain. Daripada segi tindakan teman-teman, saya dapat merasakan orang ini ingin memiliki kamu dengan seutuhnya, tetapi masih memikirkan cara. Masih memikirkan cara. 3 card major arcana, the Hierophant, Wheel of Fortune, the Empress. Baik teman-teman, setakat ini kita ada Taurus sangat kuat ya. Hierophant dengan Empress adalah energi Taurus, the Wheel of Fortune, Sagittarius. Baik teman-teman, saya akan buka card lagi. Apakah tindakan si dia? Seseorang yang masih belum mahu menyerah dengan kamu di sini. Come on, kita perlukan tindakan di sini. Wow. 4 of Swords.
confirm ya teman-teman ya, hubungan ini seolah-olah sedang saling menarik diri. Ada yang cuba melepaskan, mengikhlaskan hubungan. Tetapi orang ini masih belum bersedia, walaupun dia ikhlas melepaskan hubungan seperti berpasrah. Tetapi dari segi perasaan dia sebenarnya dia belum bersedia untuk kehilangan kamu di sini. Saya melihatkan teman-teman, orang ini sedang healing, sedang menarik diri, seperti mengubati luka-luka di hatinya. Sering bertanyakan mengapa dia sering dihadapkan dengan hubungan yang seperti ini. Ada penyesalan, kekesalan, rasa lelah, rasa letih, rasa kepenatan yang amat sangat, seperti dia merasakan hilang semangat. Dalam tidurnya, dia berdoa dan bertanya mengapa perkara ini sering diulangi. Seperti dia merasakan daripada zaman kecil, zaman kanak-kanak, sehinggalah dia dewasa, sering dihadapkan dengan ujian-ujian ini. Saya melihatkan dengan jelas ya, Four of Swords menunjukkan kesakitan, saling menarik diri untuk introspeksi diri. Masing-masing ingin melihatkan sesuatu itu dengan lebih baik. Elemen udara teman-teman, Gemini, Libra, Aquarius hadir ya. Kita lihat lagi. Orang ini memendam teman-teman, dia banyak memendam. Four of Swords ini menunjukkan dia banyak tentang kamu yang dipendam di sini. Only God knows ya apa yang dipendam ya. Seperti saya dapat tarik daripada awal kad yang pertama ini, seperti menyembunyikan perasaan dia. Ada beberapa yang seperti memakai topeng, walaupun tidak ada kad topeng di sini, menyembunyikan perasaan dia dari kamu. Okey teman-teman, di sini kita ada baru saya katakan ya, menyembunyikan perasaan. Di sini kita ada Ace of Summer, which is Ace of Cups. Teman-teman, ada energi orang baru di sini, cinta ataupun perhubungan yang masih di tahap awal. Maksudnya ini hubungan baru, orang baru di dalam hidup kamu. Dan jika ini adalah orang lama, orang ini sehinggalah saat ini masih jatuh cinta dengan kamu dan ada penyatuan hati dengan kamu. Memikirkan kamu, ingin renewal, ingin memperbarui. Jika ada sesuatu yang tidak baik berlaku akhir-akhir ini, orang ini ingin renewal ya, memperbaharui hubungan ini dengan kamu. Dan dia masih memikirkan strategik, cara yang lebih tepat untuk datang kepada kamu. Perasaan dia kepada kamu masih berbunga-bunga. Dan saya merasakan orang ini ingin datang dengan kedamaian, dengan penuh kedamaian teman-teman. Dengan ada rasa ingin berdamai. Niat dia ingin berdamai. Walaupun tidak dapat memiliki kamu, dia tidak akan menyerah akan perasaan dia kepada kamu. Contoh teman-teman ya, katakanlah dia ini seorang jomblo, katakanlah. Dan kamu mungkin memiliki pasangan. Contoh ni teman-teman ya. Walaupun kamu sudah memiliki pasangan, ada kalanya dia cemburu, dia sangat cemburu. Tetapi dari segi perasaannya, dia belum menyerah dengan kamu di sini. Dia tahu dia ingin memiliki hati kamu seutuhnya. Teman-teman, awakening, ini adalah kad The Hangman. Hubungan yang sedang digantungkan. Hubungan kamu dengan dia saat ini bukan saja tidak ada tindakan, tetapi sedang digantungkan oleh dia. Saya merasakan teman-teman ada satu salah faham yang sangat jelas di sini antara kamu dengan dia. Ada yang sekadar salah faham sahaja. Dan tidak lama lagi, apa pun yang disalah fahami antara kamu dengan dia akan ada kejelasannya. Akan terwujud sebuah kesedaran yang akan menjelaskan apakah yang kamu dan dia sudah salah faham dengan satu sama lain. The Hangman ialah kad Pisces. Energi Pisces teman-teman ya. Zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio juga hadir dan Pisces kuat di sini. Baik teman-teman, orang ini sedang menarik diri, menggantungkan kamu demi mencari pencerahan rohani, introspeksi diri, healing dan seolah-olah menunggu celah. Dia pandai teman-teman, seorang yang sangat wise, sangat wisdom ya, sangat bijaksana. Is a very wise person. Dia mencari celah. Dia melihatkan kepada peluang. Jika ada celah, ada pintu yang terbuka sedikit, maka dia akan masuk. Kamu faham ya maksud saya? Tindakan dia seperti itu. Dia tidak akan datang terburu-buru tanpa melihat keadaan, memantau keadaan dengan baik, tetapi dia terbalikkan diri dia dan memantau kamu seperti satu lensa kamera dengan lebih fokus. Maka apabila dia melakukan ini teman-teman, dia akan melihatkan kepada celah. Jika ada celah yang terbuka, ruang yang terbuka sedikit untuk dia, dia akan masuk. Orang ini sangat pandai teman-teman
Jika dia datang kepada kamu, dia akan menggunakan cara yang kamu tidak dapat tangkap, yang sebenarnya dia memang ingin mendatangi kamu. Seolah-olah kamu tidak menyangka kedatangan dia. Akan datang secara surprise. Baik teman-teman, kita lihat lagi tindakan dia kepada kamu. Balance, wow. Teman-teman, di sini kita ada temperance. Ini sama dengan kad temperance. Teman-teman, orang ini sangat ingin datang memperbaiki hubungan dia dengan kamu. Dia akan datang memperbaiki hubungan ini ke depannya dengan kamu. Itu pasti ya. Sagittarius hadir 2 kali, Taurus hadir 2 kali, dan kita ada zodiak berelemen udara, Gemini, Libra, Aquarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Dan tadi saya sudah bacakan ya, Pisces. Baik, kita lihatkan bottom of the deck. Teman-teman, orang ini temperance ya. Sekarang ini dia seperti mengikuti rentak kamu. Jika kamu mirroring, mengikuti dia, dia diam, kamu juga diam. Kamu tidak berkomunikasi, dia juga menarik diri, tidak berkomunikasi. Tetapi ada sisi dia untuk datang kepada kamu untuk memperbaiki ini. Buat masa ini teman-teman, apa yang sedang dia lakukan? Play along, mengikuti alur. Jika alur kamu begini, dia ikut sahaja. Seperti trying to adapt dengan kamu, menyesuaikan diri dia dengan kamu supaya tidak terlihatkan ada berat sebelah. Jika kamu main secara ini, dia juga begitu, mengikuti rentak kamu, cuba beradaptasi dengan kamu. Kamu diam, dia diam, seperti mirroring. Tetapi dia akan datang ke depannya untuk memperbaiki hubungan ini. Dan saat ini saya melihatkan ada banyak kad healing di sini. Teman-teman, kad seperti Four of Swords, The Hangman, Temperance, Balance ya. Ini menunjukkan orang ini sedang menarik diri untuk introspeksi diri, mencari jati dirinya, supaya dia datang kepada kamu dalam keadaan yang lebih baik ke depannya. Versi terbaik si dia, dengan penampilan yang lebih baik, pencerahan yang lebih baik, pemikiran yang lebih baik, tidak keanak-anakan. Mungkin dengan cara ini dia dapat memberikan kamu sebuah kejelasan yang tidak pernah dia berikan kepada kamu sebelum ini. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini kita ada Nine of Winter yang menunjukkan Nine of Sword. Seseorang yang belum menyerah kepada kamu teman-teman, belum berserah, belum berakhir. Seperti tema readingan hari ini, tidak dapat tidur malam, sangat galau, kekacauan fikiran, insomnia, memikirkan kamu dan sering memikirkan kamu sehingga beberapa di antara kamu termimpi-mimpikan dia. Mengapa orang ini boleh masuk ke dalam mimpi kamu teman-teman? Kerana dia sering memikirkan kamu, khususnya di waktu malam. Dia galau, tanpa dia seperti ini teman-teman. You are my last stop at night. You are my first stop in the morning. Maksudnya apa teman-teman? Saya tidak tahu bagaimana untuk terjemahkan ini dengan lebih tepat. Kamu adalah perhentian yang terakhir buat saya di waktu malam. Maksudnya sebelum saya tidur, kamulah yang akan saya fikirkan. Dan kamu adalah perhentian pertama. Seperti bus stop teman-teman ya. Kamu adalah perhentian yang pertama saya fikirkan sewaktu mata saya terbuka di waktu pagi. Orang ini begini teman-teman ya. Dia memikirkan kamu. You are the first stop when I sleep at night. You are the last stop when I sleep at night. And you will be the first stop when I open my eyes in the morning. Begitu pentingnya kamu dengan impak kamu ataupun kesan kamu terhadap orang ini. Dia galau. Dia merindukan kamu. Tidak dapat berbuat apa-apa. Saya merasakan daripada kad ini, I don't know why, ada rasa ketakutan. Seperti dia tidak dapat menghampiri kamu. I don't know, mungkin ada keadaan yang tidak mendukung ataupun mungkin kamu mempunyai pasangan di sini. Dia takut untuk menghampiri kamu. Tidak pasti. Ada keinginan yang kuat kalau boleh ingin melawan arus untuk datang kepada kamu dan dia masih memikirkan cara tanpa menyakiti pihak lain. Orang ini stalking kamu di waktu malam. Banyak di fikiran dia. Banyak yang diimajinasi sebelum tidur. Kamu faham ya teman-teman apa yang saya cuba sampaikan di sini? Baik teman-teman, di sini kita ada The Magician. Wow, Major Arcana hari ini hadir dengan banyak sekali. Teman-teman, orang ini akan mewujudkan pelbagai cara untuk mendekati kamu. Seseorang yang belum menyerah dengan kamu. Mengapa begitu teman-teman? Kerana The Magician menunjukkan planet Mercury. Orang ini sangat ingin berkomunikasi dengan kamu saat ini. Dan dari sisi yang lain, kerana dia begitu pasti di dalam hatinya, dia sudah menjumpai soulmate-nya. Dia begitu pasti kerana dia mencintai kamu dengan tulus. Selama ini penuh trickery, bermain-main dengan cowok-cowok, cewek-cewek yang lain. Kali ini dia yang dimainkan. Magician ini sudah dimainkan oleh kamu. Perasaan dia kepada kamu tulus. Dan dia ingin menggunakan pelbagai cara, pelbagai triknya untuk memanifestasikan kamu kembali di dalam hidup dia. Teman-teman, orang ini mempunyai pelbagai cara.
Saat ini dia sangat rindu berkomunikasi dengan kamu kerana ini adalah planet Mercury, ya. Gemini hadir dengan kuat. Dan daripada segi intellectual, dia sangat menyukai pemikiran kamu, seperti kamu satu pemikiran dengan dia, seperti Ace of Swords di sini. Dan teman-teman, dia telah menjumpai soulmate-nya. Kamu adalah soulmate-nya si dia. Dia membuat perbandingan dengan orang lain, tidak dapat dibandingkan dengan kamu di sini. Wow, the Chariot. Teman-teman, dia mempunyai determinasi, keazaman yang kuat. Walaupun ada perbezaan antara kamu dengan dia di sini, dia akan datang kepada kamu. Tidak ada apa yang akan menghalang dia jika dia mempunyai ketegasan, disiplin, kekuatan diri ini. Orang ini keras kepala, teman-teman. Jika A yang dia mahu, maka A yang akan dia kejar. Begitu. Mempunyai keazaman yang kuat. Teman-teman, kita aminkan saja. Tapi saya lihatkan secara jujur, ada halangan, ada rintangan yang membuatkan dia, kalau tidak teman-teman sudah daripada awal lagi, dia sudah bergerak kepada kamu. Tetapi ada ketakutan di sini. Dari segi perasaan dia sudah sampai kepada kamu. Di sini kita ada the Chariot, ya. Hari ini kita ada banyak major arcana jika dibanding kepada minor arcana, ya. Kita ada the Magician, the Chariot, the Unity, which is the Hierophant, the Wheel of Fortune, the Empress, dan juga kita ada the Awakening, ya. The Hangman. Banyak major arcana di sini. Dan saya melihatkan orang ini daripada major arcana di sini, seseorang yang belum mahu menyerah dengan kamu, sebenarnya mempunyai niat ingin membawa kamu ke jenjang yang lebih serius, ke tahap berkomitmen, ke tahap jangka panjang. Major Arcana menunjukkan ketulusan ataupun keinginan niat orang ini untuk membawa kamu ke jenjang pernikahan, long term commitment, long term relationship, bukan hanya ingin bersuka-suka. Okey teman-teman, saya sudah membacakan segala zodiak yang hadir hari ini dan kita telah melihatkannya daripada segi perasaan dan tindakan seseorang yang masih belum menyerah dengan kamu di sini. Kita lihatkan teman-teman, apakah yang ingin dia wujudkan ke depannya bersama kamu. Melalui Fairy Oracle di sini kita lihatkan apakah yang dia harapkan ataupun ingin diwujudkan daripada hati si dia kepada kamu di dalam hubungan ini. Apakah yang ingin dia wujudkan di sini dengan kamu? Kita lihatkan. Atau apa yang dia harapkan? Apakah yang sedang dia doakan daripada Tuhan yang Maha Berkuasa ke depannya dengan kamu di sini? Baik, di sini kita ada friendship. Teman-teman, saya buka kad dahulu, ya. Kita ada friendship, persahabatan. Kita ada come together, pertemuan. Kedepannya orang ini masih ingin mengekalkan persahabatan dengan kamu. Selain daripada kekasih, teman-teman, kamu juga merupakan teman, sahabat yang sangat hebat di hati si dia. Dan kedepannya, dia merindukan kepada sebuah pertemuan dengan kamu di sini. Ingin bertemu kembali, meraihkan magical blessing. Teman-teman, kamu merupakan keajaiban, something magical kepada dia. Dia sangat menghargai, mensyukuri akan kehadiran kamu. Walaupun ada perbezaan, mungkin dari segi agama dan sebagainya, budaya, usia, tetapi orang ini sangat menyayangi kamu. Dan dia tidak kisah dengan perbezaan itu. Wow, teman-teman, journey, ya. Beberapa di antara kamu berjarak, ya. Hubungan jarak jauh, long distance relationship. Dari sudut yang lain, saya juga melihatkan teman-teman, walaupun ada perbezaan seperti Beauty and the Beast, perasaan itu kuat. Dan journey menunjukkan apa teman-teman? Sesuatu yang akan memakan masa. Tetapi percintaannya dari segi perasaan kamu dengan dia di sini, sangat dalam. Dan ini adalah sebuah journey. This love relationship will be a long journey for the both of you, ya. Untuk kamu kedua-duanya, perjalanan ini merupakan satu perjalanan percintaan yang panjang dan memerlukan ketabahan, kesabaran, dan ini berbalik kepada kamu, ya, terpulang kepada kamu. Keputusan itu di tangan kamu, teman-teman. Baik, kita telah melihatkan sedikit pencerahan di sini. Kita lihatkan pula, teman-teman, apa lagi yang ingin diwujudkan oleh si dia ke depannya, atau apa yang diharapkan oleh dia, apa yang bakal terjadi ke depannya. Baik, di sini kita ada communication. Seperti kad The Magician tadi, teman-teman, orang ini sangat ingin, ya, kalau boleh, jangan hentikan komunikasi dengan dia. Kerana ini seolah-olah jika kamu menarik diri kerana dia yang melakukan itu duluan, dia merasakan dia kehilangan kamu. Tanpa berkomunikasi dengan kamu, dia hilang semangat. Tidak dapat melalui hari-harinya dan kegalauan fikiran di waktu malam seperti Nine of Swords, memikirkan kamu, stalking kamu di waktu malam,
sehingga dia hadir di dalam mimpi kamu. Saya merasakan dia sangat perlukan komunikasi daripada kamu. Mungkin bukan tiap-tiap hari teman-teman, tetapi dia perlukan komunikasi dari kamu di sini. Wow, kamu lihat dia, ni kad yang terbuka, happiness teman-teman ya. Apabila kamu mulai berkomunikasi dengan dia ke depannya, wujudlah sebuah kegembiraan, kebahagiaan, kelengkapan, ataupun sesuatu yang melengkapi dirinya. Tanpa berkomunikasi dengan kamu, seperti menjalani hari-harinya yang tidak lengkap. Dia seolah-olah merindukan suara kamu di sini. Komunikasi dengan jelas menunjukkan suara kamu teman-teman ya. Energy, wow. Kedepannya ya, segala-galanya akan segar semula seperti buah oren ini teman-teman. Orang ini akan lebih bersemangat dengan kamu ke depannya setelah kamu mulai berkomunikasi dengan dia, atau dia akan memulakan sebuah komunikasi dengan kamu, dan maka kamu berdua akan lebih bersemangat ke depannya. Akan seperti merasakan hidup kembali. Itu yang saya rasakan dengan kuat ya teman-teman. Baik, kita buka kad yang terakhir di sini. Cleansing. Wow, sama-sama menarik diri untuk menyingkirkan segala energi negatif yang ada di diri kamu dan diri dia. Dan saya melihatkan ini seperti saling menarik diri untuk memperbaiki diri. Baik, di sini kita ada transition dengan sangat jelas teman-teman ya. Kamu dengan dia sedang berada di titik peralihan. Transition tu merupakan titik peralihan. Ingin merubah daripada keadaan tidak begitu baik kepada keadaan yang lebih baik, supaya apabila bertemu nanti masing-masing akan datang dengan versi yang terbaik. Baik teman-teman, wow, di sini hari ini banyak inisial yang terbuka. Baik teman-teman, saya akan buka saja teman-teman ya. Baik, di sini kita ada U uniform, D delta, G golf, B bravo, F foxtrot. Kita ada huruf N Norway, C Charlie, kita ada huruf O Oscar, E Echo, kita ada huruf V Victory, kita ada Q Quebec, P Papa, ada huruf I India, W Whiskey, kita ada huruf J Juliet, ada huruf Z Zebra, dan kita ada huruf T Tango. Baik teman-teman, saya harap kelihatan. Mungkin kamu boleh zoom dan mungkin kamu boleh screenshot ya teman-teman ya. Saya harap kelihatan ya. Kelihatan ya teman-teman? Baik, ini saja initial yang akan saya bukakan hari ini. Saya berharap readingan ini sedikit sebanyak boleh memberikan kamu pencerahan dengan siapa kamu berdealing dan siapakah dia, sosok ini yang masih belum menyerah terhadap hubungan ini ya teman-teman ya. Baiklah teman-teman, di akhir kata banyakkan berdoa dan serahkan segala-galanya di tangan Tuhan yang Maha Berkuasa. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon dukungan kamu dalam mendoakan yang terbaik buat semua orang dan juga untuk semua tarot-tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan sebuah pembacaan yang baik buat kita semua. Dan ingat ini ya teman-teman, jangan memperlakukan orang lain seperti mana yang kamu tidak inginkan diperlakukan ke atas diri kamu. Keep spreading the love guys. Senantiasa bersemangat. Love all, serve all, and I will see you guys on my next reading. Bye. Take good care.